Сәлем достар! Бүгін біз түрлі түсті қағаздан мынандай көлемді және жарқын көбелекті жасаймыз. Ол үшін бізге мына заттар қажет болады. Түрлі түсті қағаз, қатты қағаз, қайшы, желім және мынандай дайын көбелек үлгісі. Түрлі түсті қағаздан ені 1 сантиметр мындай сызықтар кесіп аламыз. Көлемді жарқын көбелегіміз дайын болды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.